Ælsumul. Þetta, ég er búinn að vera velta fyrir mér svolítið með öryggismál og rafbíla. Og eins og við vitum mörg að nú eru til dæmis Teslunar eru bara, já, margir segja tölfur á fjórum hjólum. Og ef við tökum sérstaklega Tesluna fyrir kannski þessu, er að það náttúrulega bíllinn er alltaf á netinu. Og hvernig förum við inn í bílana? Jú, við notum appið í símanum okkar, Android eða iPhone símanum. Og við loggum okkur þar með notenda sem við erum búin að búa okkur til á Tesla vefsíðinni. Og hérna, já, loggum okkur þar og getum þar alveg opna bílinn, loka bílinn, starta ánum og gert hérna þessi hluti. Einnig ef við förum inn á vefsíðunni á Tesla þá getum við til dæmis transferið ownershipið á bílnum okkar yfir einhvern annan, gefið einhverjum bílinn og svo framvegis, seltan, við getum gert allan fjandan þarna bakvið. Þannig að það segir sér svolítið sjálft að við þurfum kannski aðeins að pæla í hvað mikið er þarna bakvið, hvað völd hefur við bara með þessum notendaginum. Og það er eitthvað sem ég held að það séu ekkit allir að pæla í, ég held að fólk séu en það bara, hei, þetta er bara bíllinn minn og það er búið að tengja þetta upp og það þurfa ekkert að pæla í þessu. Og ég er búin að taka smá stikkprufu af fólki sem eru búin að kaupa sér Teslur og eru hafa mikið sem er Teslu eigandar. Að fólk er ekki búið að kveikja á, jú, tveggja þátt að auðkenningu. Og já, hvaða margir til dæmis sem eru að horfa á þetta vídeo eru með tveggja þátt að auðkenningu. Ertu með tveggja þátt að auðkenningu á bílnum? Og þá kannski spyrja sig mér, hvað er tveggja þátt auðkenning? Jú, tveggja þátt auðkenning er það þegar að þú ert búinn að auðkenna þig með lykilorði og það er rétt að þá staðfestir þjónustan sem þú ert auðkennað inn á með næsta skrefið sem til dæmis gæti verið að senda SMS í símaðinn eða með eitthvað app í símanauðinum sem að poppar upp og þú átt að slá inn einhverja fjóra kóta eða tíu kóta eða svo framvegis. Og þetta er svona kannski eitt auka skref til þess að gera hlutin öruggari. Hann gerir hann ekkit fullkominn, það er svo sem alveg hægt að stela símanöðinum eða stela SIM-kortinu úr símanöðinum og þar lendi fara fram hjá tveggja þátt að auðkenningunu. En enga síður þá er þetta strax mikið betra. Og þá kannski spyrir ég, er þetta eitthvað flóknara eitthvað? Nei, í raun og veru ekki. Þið þurfið að logga ykkur inn á Tesla síðuna, fara þar undir Profiles eða Accounts og þar í hægra horninu eins og staðan er núna getið þið valið að velja tveggja þátt að auðkenningu. Og þegar þið búin að smella það þá býr Tesla til svona QR-kóða sem þið þurfa að skanna með ykkar tveggja þátt að auðkenningaforriti. Það gæti verið til dæmis Microsoft auðkenningaforriti eða frá Google, Google Authenticator eða Microsoft Authenticator og þegar það er búið að þá fara þessi app að búa bara til veltandi númer sem að næst þegar þið loggið ykkur inn á vefsíðuna hjá Teslu að þá setið þið username-in ykkar og passan ykkar og þá spyrja þið líka um kóðan sem að kemur þá úr appinu sem þið eru með. Ítreka fólk að taka svo afrit af auðkennitólinu sínu til þess að það sé til og þegar þetta er búið að setjast upp þá fáið þið nokkra svona token tölur til þess að geyma og hvetja ykkur til þess að geyma það líka á öruggum stað. Þið kannski spurri, ég meina, ok, hver veit, veist, hver er að fara að giska á þetta og svo framvegis. Ef við tökum dæmi um óbrotinn aðila, ef að ég væri óbrotinn aðila að fara að stela fullt af Teslum á Íslandi, þá var það fyrsta sem ég myndi gera er að fara á Facebook og finna hverju eiga Teslur. Út frá því get ég þá farið að leita að hverju e-mail hjá viðkomandi. Klárlega birta sumir til dæmis upplýsingar eins og e-mail adressuna sína á Facebook og þá er ég komin fyrsta hlutan að nota e-mail adressuna þeirra. Svo gæti ég farið á netið og fundið gagnaleka sem hafa orðið til staðar af alls konar síðum eins og hérna, sem hafa verið hakkaðar og mögulega fólk að endurnota lykilorðin sín. Og þá bara búm, ertu komin inn á bílinn hjá einhverjum og getur þá bara í skjóli nætus eða hvenær sem er og opnað bílinn hvar sem er og kýft á bílnum út úr landi eða gert það sem þú vilt við hann. Þannig að hérna, þetta er eitthvað sem að ég held að allir þetta kanna sem að eiga Teslur.
Og klárlega á þetta við náttúrulega aðra bíla sem maður hægt að aflæsa og stýra sem fjölgar ört og ört, þótt að það sé ekki svo sem allir, en þetta er eitthvað sem fjölgar mjög mikið í dag og ég held að flest allir bílar verði þarna á einhverjum tímapunkti. Nú ef þið eru ennþá meira paranoid, þótt að ég reyndar finnist þetta svo sem ekki vera neitt mikil paranoia, heldur bara good practices, þá getur náttúrulega stillt inn í bílnum líka bind og drive, þar að segja. Þegar þú sest upp í bílinn og ætla að fara að gera stað og setja upp bílinn í drive, að þá spyrir hann pinnúmer. Og þá ertu svona kannski búin að setja enn þröskuldin við að hérna, bílnum verði ekki eins auðveldilega stólið. En ég held að hinn hlutin að vera með two form factor er eitthvað sem allir Tesla eigendur ættu að gera og ég hveti ykkur öll til þess að gera það. Ég tók stikkpröfu svona í fljóta með þá eigendur sem ég þekki. Og ég myndi segja að það hafi nú verið innan við 1% sem hún var að nota að tekja þetta auðkynningu. Þannig að bara já, aftur hveti ykkur innilega til þess að kveikja á að tekja þetta auðkynningu. Hörðum, þessi hugveiki og pæling var allavega hann að ég búði míns og engin sponsor. Þannig að þið bara njótið og góða helgi. Þess.